Svakodnevno menjaju spismovi, tako da za bilo koju novu nabavku iznova me zovete. Vaš kontakt telefon? Kontakt telefon 834 1302, znači paket je u pitanju. Hvala, puno prijetno i doviđenja. Postupajući po naredbi Gradskog štaba za vanredne situacije grada Niša, Gradska opština Medijana oformila je opštinski call centar, odnosno centar za pomoć građanima. Samo tokom jučerašnjeg dana primljeno je 450 poziva za isporuku životnih namirnica i lekova, kao i 100 savete lekara. Taj, kažem, broj poziva iz dana u dan se povećava, ali ono što jeste dobro jeste i da se povećava broj volontera i naših građana koji se javljaju i priskaču u pomoć najvećoj gradskoj opštini i pre svega našim građanima, što je i najbitnije da u ovakvoj situaciji dobiju pomoć. Ova situacija pokazala da je čovek čoveku najbolji prijatelj i da to nikada ne smemo da izgubimo iz vida. To ti vamo, kod 21. škole. Viš što je to? Pa da, odmah kupimo pa će nam da pare. Da. Za 3 leva. Pošto to znamo da je 3 leva. Ujutru kreću od 8 sati već sa terenima, završavaju negde do 14 sati. Zbog povećanog broja poziva produžen je i rad kontakt centara na 14 telefonskih linija, tako da je sada radno vreme kontakt centra od 8 do 16 sati. Samo 7/9 treba da se kupe 3 hleba čovek. Može ovdje? Samo to. Nismo bili. Uslova si kao volonteri da pomognemo starim ljudima, da im donesemo da li im nešto treba i lekove, hranu ili tako to. Organizovani smo preko DVD-a i opštine Medijana da pomognemo ljudima. To nas inspirisalo da malo u ovim teškim situacijama pomognemo našem narodu i starijim licima. Jer svi imamo kod kuće nekog starijeg i brinemo za njega, što ne bi pomogli nekom drugom. Imamo svoj reon ulice gde obilazimo. To je dnevno od 8 do 2 časa. Posle toga idemo kući i za to vreme obiđemo do nekih 10-15 lica. Malo je bilo frka na početku, ali sada više ne. Imamo maske, imamo rukavice, što se toga tiče, držimo odstojanje kako je propisano i nema nikakvih problema. Do kraja ulice idemo, onda se vraćamo ovdje da im predamo izveštaj i onda se idemo dole do kraja. Ajde, idemo.